Por ahí lo traen. No sé quién, pero por ahí. ¿Cómo se ve esa cámara? A ver, no la enseñé. En esa cosita. ¿Cómo se ven los videos en esa cosita? Súper bien. Ya No, lo... pero ¿en que tiene pantalla para verlo? No, pues en la computadora. Con ese USB chiquito. Sí. O sacas el chip y lo metes al lector. ¿Está grabando? Sí. ¿Quiere que tenga pantalla atrás? ¿Cómo es? Yo con el de tío no me conformo. La mejor cámara que he visto. ¿De retirar los chips? Nah. La mejor cámara que he visto. De mi tío 9. ¿No has visto la que yo traigo? La que yo traigo trae pantalla táctil. Es igualita. Así le hace así y le mueve atrás. La que traía del lago Hunter, la roja. Ándale, esa roja. Sí. No, esa tiene wifi la de mi tío 9. También trae wifi la mía. Y para detectar sonrisas. Todo. Trae para detectar sonrisas. Y aparte